这两边，好，在这边。哇，gede ya teman-teman ya。Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi bersama Vita Taiwan. Teman-teman, hari ini aku sama Sejin mau pergi panen buah alpukat, teman-teman. Wah, aku seneng banget karena buah alpukat ini adalah buah kesukaan aku. Pokoknya suka banget, maupun digado, maupun dibikin es atau dicampurin apa, aku tuh suka banget. 这个萝莉我最喜欢，最喜欢了。我觉得洛梨哈，我是喜欢喝洛梨牛奶的。Pokoknya alpukat itu dibikin apa aja menurut aku enak teman-teman. Jadi hari ini pokoknya rencananya aku sama Sejin mau panen di kebunnya Abak teman-teman. Jadi Abak ini kalau kalian nggak tahu, Abak ini adalah adiknya Uyut yang kemarin datang kami ngasih labu itu teman-teman. Jadi Uyut itu punya adik dua, yang pertama Abak yang nomor satu dan Abak yang nomor dua teman-teman. Oke teman-teman, kalau penasaran kegiatan kami hari ini seperti apa, jangan di skip sampai akhir. Oke, lakang. Let's go.哦，这个哦，形状很漂亮，嗯，啊、哦，不一样。啊，这个是玉纹，玉、也是芒果、哦，玉纹芒果啊，玉纹、哦、这种大颗哦，嗯，比这还大颗的也有，哦，哇，那很芒果也是很多种。啊、这叫金星，金银铜铁的金，高兴的兴，金星。一样的，只有两颗，今年结这个只有两颗。哦，这个阿伯很厉害。很多种，很多种。这个呢，艾文。嗯。哦。艾文。现在这个洛梨就熟了。洛梨啊。这就可以吃了。哦。嗯。还要等它变色啊。嗯，那这个芒果。哦，不是。这个熟了就变成这样。一样的，我、那个荔枝还没熟，这个熟了，这个蒸还没有吹熟，哦，所以那还要放，还要用还要吹熟了，哦，嗯，好吃吗？超好吃的那个芒果，冰冰的，冰冰甜甜。那么，我们现在要跟阿爸出发，然后去那个洛梨的地方，种洛梨的地方。嗯，对啊。Go。啊，那边很多哦，两分多哦。两分多。teman-teman
这超多的耶。嗯，我们进去看看。teman-teman, ini kebunnya abak, kebunnya banyak sekali. Tapi kalau di Taiwan itu kan biasanya tuh dibungkus kayak gitu karena mau dijual, teman-teman. Bukan jenis, ini masih ada. Aduh, bukan, ini warna. Wah, cantik. Cantik, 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 cantik.你采了以后放几天，要吃之前变颜色变软了就可以吃了。现在还不能采，还没熟。这为什么不能采呢？还太小，还没有熟。哦，这个有拍是已经熟了，比较长。哦，就是这样摸起来是这样子。好，先先粗粗有没有？和刚刚不一样哈。不一样哈。哦，这个是要嘉玲，嘉玲，哎，那个是红心，我觉得长得好像，那个是圆圆的，比较短，比较圆，这个长的，长的比较，不一样，了解，没样菜了，随便菜。爸，你教一下，那怎么拆？用转的吗？你就把它，这边弄掉也可以，上面也可以。哦，这样就好了。哇，这么快啊！好大哦！哎呀，这个很大。这个哇漂亮，你看很漂亮。对啊，ini udah matang kalau kayak gini teman, kalau ada putih-putih kayak gini kata abak udah matang. Ini gede banget loh, tuh gede. Ini teman-teman, ini udah matang nih tuh. Wah. Kan. Pyeongdang. Tuh ya, pyeongdang. Kasi sedikit hai mei suo la. Ini belum matang. Ayo teman-teman. Fang. Iya. Kalau di rumah 2 hari juga udah matang, teman-teman. Teman-teman, kami pun juga panennya. Dari atas ini, kalau di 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 atas ini, kalau很漂亮哎，这颗，这个是最漂亮。那你看一下，啊，不一样啊。对啊，太大了。哇，这样子这个就可以放比较久。嗯。啊，teman teman ada yang jatuh， 回家可以吃。ada yang jatuh teman teman tuh。就是太熟了，它掉下来的。对啊。这个明天就可以吃了。嗯。teman-teman ada yang seperti ini tuh udah apa namanya udah totomai。哦，很大啊。对，这个很大呢。很大。ini gede teman-teman tapi ini loh apa busuk kayak gini loh wah di harus dibuang。teman-teman ini malah kecil-kecil kayak gini loh ininya apa alpukatnya. Kalau cai cian lian mai itu yang这样的。有这么小颗的？哈士诺里。这太小颗了吧？这是。啊，它还会再长大吗？还会大一点。teman-teman。大概那么大而已。Wah, ini juga ada。Ada sejenis alpukat, tapi aku nggak tahu ya alpukat apa ini. Abak ngerti, aku nggak ngerti. Oh, ini yang bisa langsung. Tuh, ini cita.
变了，对不对？像这个你看两个看颜色不一样，对啊，这个看颜色不一样，差很多啊、嗯嗯。这个是这样子，妈的妈，真的是大收获！哇塞，你看 ，very good。这比较熟了，所以我们就会比较会打果汁啊，还是我看我老婆她要做什么料理，真的 very good。然后这边的风景真的也很漂亮，真的这边哇，这山上。Teman-teman, kami udah pulang dan ini wah tuh alpukatnya, tapi sebagian ini itu alpukatnya tuh belum matang ya teman-teman, harus didiemin dulu selama 2 hari 3 hari dan ada satu yang matang karena ini tuh jatuh dari pohon. Wah, ini jatuh dari pohon. Ini matang kayaknya dan aku bakal olah yang matang ini teman-teman, yang jatuh dari pohon. Terus ini juga agak sedikit hitam, ini udah agak sedikit matang tapi ini belum matang. Hari ini aku alpukatnya itu bakal diolahnya sama kolang kalingnya. Wah, ini kolang kalingnya enak banget. Ini kolang kaling aku beli di Index kayak gitu ya. Ini udah disiap saji, tinggal ini sebenarnya boleh langsung dimakan atau diolah, tapi aku bakal campur dengan alpukat teman-teman. Nah, ini alpukatnya yang ini aku coba buka. Ini jatuh dari pohon ya, seperti apa dalamnya. Wah, seperti ini teman-teman. Mungkin ini agak sedikit cacat ya, karena memang ini kan jatuh sendiri dari pohon ya. Tapi ini masih bagus banget. Jadi aku mau olah yang ini, karena memang yang lain kan belum pada mateng ya. Karena aku udah pengen makan banget nih teman-teman. Mungkin aku bakal buang aja yang bagian sininya tuh, seperti ini. Dan masih bagus banget. Wah, tuh. Itu dibuang aja sedikit teman-teman. Jadi masih bagus banget sih. Ini kata abak alpukat apa ya namanya ya? Makan sedikit, bismillah. Aku mau makan sedikit teman-teman karena aku nggak kuat banget. Ini tuh enak banget alpukatnya, walaupun nggak dikasih apa-apa tapi enak. Rasanya lembut banget. Enggak, jangan semua, enak banget tau. Aku nggak kuat kalau lihat alpukat. Enak lagi. Nah, yang lain aku mau campurin ke ini ya, apa? Ke kolang kaling. Creamy banget alpukatnya itu. Walaupun digado kayak gini dimakan enak banget. Nah, terus aku memakai susu. Ini susu asin kayak gitu teman-teman ya. Tapi entarnya kan ada kolang kalingnya tuh rasanya tuh manis teman-teman kalau dikemasan kayak gitu. Terus aku tambahin kolang kaling. Terus tambahin susu cair. Sebenarnya pakai santan juga enak, tapi kalau ini lebih praktis aja. Susu. Wah.
Ini pasti enak banget nih. Air dari kolang kalingnya tuh manis teman-teman. Ini kayaknya gula deh, jadi aku nggak perlu tambahin gula lagi. Wah, ini pasti manis. Mau kasih suami sejuin sama Uyut lagi di luar teman-teman. Panas-panas kayak gini, tapi tadi hujan ya. Hujan-hujan kayak gini, makan kayak gini enak nih. Wow, aku pun udah ngiler. Lagi buat mereka.那个拍拍是印尼的东西，好吃吗？拜拜那个。它是印尼。不是台湾有没有啊？这个哦。台湾有吗？不知道哎，我要试试看哎。啊，我知道这个是什么。什么？就是我是有看到你的那个有一个包装啊。这个包装。对，那个。好了好了啊。嗯。你要自己坐着、啊。萝莉，还萝莉啊？妈。嗯。那怎么吃的这个都是？哎。啊。好吃吗？好不好吃？好吃。用一点点给你。嗯，还有牛奶。嗯。teman-teman, ini enak banget loh. Cuma dikasih susu aja enak banget.妈妈，你喜欢吃那个派派吗？台湾有没有？有，有吗？台湾没有啊。不知道是什么啊。不知道啊。啊、嗯。ini kolang kaling teman-teman katanya di Taiwan nggak ada。嗯，好吃吗？哪喜欢吃呢？嗯。好了吗？嗯。嗯。好吃吗？好不好？对，当然是要比赞啦、啊。对呀、啊，那那所以我们要比赞。嗯，那 very good， very good。再比一次。你觉得拜拜就怎么样？我不知道这是什么哎、欸，有软的有硬的。对啊，这是什么、啊？哪知道？嗯，拿下去啊。阿妈都要什么？可能搞定他们这个拜拜，阿妈好吃吗？好、哦，好吃哦。我是阿妈都要，很好吃，好吃哦。阿妈都要什么？可能搞定都。嗯，有啊，对啊。世金就该都要可能搞定。可是我一直吃不出来这是什么、啊，这个拜拜的。台湾应该是没有吧。不知道是什么、啊，台湾的话不知道是什么。terima kasih teman-teman udah nonton video kami dari awal sampai akhir. Pokoknya seru banget panennya, pokoknya seru pokoknya. Buat kalian yang baru gabung channel kami, jangan lupa di subscribe ya teman-teman ya. Dan terima kasih banget buat kalian yang udah selalu dukung channel kami. Tanpa kalian kami bukan siapa-siapa. Terus dukung channel kami biar channel kami semakin berkembang dan kami pun bahagia menghibur kalian semuanya. Video hari ini cukup sampai di sini dan kembali lagi di video berikutnya. Bye bye, makasih.